atomon pen. To jasemet pet non alom lam atomon ke ethe pen jongji pulo tangte CEM akehailo lapen Team Karbi Anglong atum kathiriklo pu abangsi neli ahin pen kejongponji athema kedamtang Lok Sabha election mate MP election ahut APHLC asong atum 30 abangke chepahaidundetlo. Lapen kehai jongjong puchot ta kali, pine vote pak 200 pensi lead chot pu ta kali, kehai lapu-ansi kehailo, mohai la thanlo, kehai pame. Hala kaprek asong kedo-an song pho atum le chingrumpet sita APHLC avote along phodundelang lapu-an angdeng kehai do jasemet pet Duarbagori, Sarupathar lapen Nilip along son abangke. Lasi nelitum ke ningthe pamelo, Karbi Anglong arlo jasemet pet Karbi akhei konat ma kachingrum ke-ong adim an abangke APHLC asong aphan abangke lake kroi pamelo. Pen non nelitum kaprek kaprek inglong arat aphan pangrum ke pangrumlo sita kapangrum nangji dolang. Labang nelitum chechinilo. Lapen laso ning kethe pensi dambomlo lapen non 2026 lapen 27 aningkan abangke APHLC kehaiji aphan abangke nelitum abangke lake ning thepiklo. Apotsi non jasemet pet Karbi Anglong arat atum non laso atomon kejap ahut abangke kamatha nangji abang lahelo. APHLC asong aphan ke batai isi ke chomat si nangkomarli pu abangke labangke alangtum rong rup arlo jirpo jirpi angbong ta labang chipinkhat vek nangji. Athema labangso asong chomat pinlang, BJP chomat-etlo, Congress chomat-etlo, ASDC chomat-etlo, ha kaprek kaprek Janata Party ta chomat thailo Karbi Anglong arlo. Ta kachomat mepin abangke APHLC party aphan anvetlo. Lasi la batai isi kachomat vekji aphan abangke kadokave ta ephong ke pahaidun veklang pu abangke ning abang chesik ding nangji. Lasi non CM interaction program ta ho pini aprogram pu pen rong rong kedam pen kether kehap pen rat aphan ok peklem hursi ha mei along pangni pon bor-i bor-i abangke lake nanglitum aphan nangpon bor-i tahai sita nangli ning abangke chelari pu abangsi nelitum ahin pen abangke choningri ingtung. Kalanglo. Ningje abang aling sita jasemet pet ke elected abangphusi ningje. Elected abangphusi ningjelo. Hetse Rongphar kehai ta kehai pen chenglok. Anke la BJP a-worker atum, penang atum lahai chipinkhat chipinlang si lahai alam ningjelo mati. Rat aphan kether kehaplo mati. Lasi neli puji pu abangke lake democratic adet along ke lake kangton kangthi pen ke lake pangbar mechitlo lake. Kangton kangthi pen cheprek pelo. Athema democratic adet along abangke elected abangphu pulo tangte lake isi asong aphan anchot le alangli kelang nangji kali lake. Rat aphan kelang nangji abangphu lo lake. Lapen non son son ration card punon, Orunodoi punon, pen kaprek kaprek avarsai abangke lake koloso party aphansi pi nangji ma pule sorkar atum aron pinchong kali. Heda aron abangke jongsi dukdet boidet ahem boreng avarsai keklem abangphu abangphi ave pulo tangte latum aphan abangke laso avarsai abang pi nangpo. Lasi sorkar atum aron pinchong mati. Lasi alanglitum aron kapinchong atum asi halaso aron charkanpet. Aron kapinchong atum si aron charkanpetlo. Elected abangphu atum pulo tangte aron pinchong atum lo mati. Nonke aron pinchong abangsi charkanpetlo. Oh, lasi laso alam ko-an kijumi ma ko-an kijuno ma lake rat det labang chini unlo. Lasi lapuson non ya BJP sorkar atum CEM kehai Tuliram Ronghang kachari pon asorkar ahut lapuson son alam kaningje pon abangke lake ningduk lapen isi dictatorship pu. Nelitum detsi dak doji. Nanglitum thangnat pudunri pu halason a-ot, lason aning thin, lason a-character abang non theklongbomlo. Kedamtang Lunsing Teron akehai sitame alangli ningjelo, sakuri mate boreng avarsai abangke BJP aphan kekroi atum aphansi pichot nangji pu lata ningjelo lata. Oh, lake Lunsing Teron lata rat pherangke athengno si ningje lata. Lasi rat aphan kangton kangthi anta lapu-an therak repin, phere repin, konatne le kapalam sole ningje pu ta kali, konatne phone recording along le kelong pu ta kali. Pherangke athengno lapen rat athengno lapuson kaningje hai pulo tangte lake manghumeme lapuson amonit ke lake rat aphan kachariji a-ot ke lake abinong ke avepinlo lake. Diya kachohang pu ta theklongle. Lasi alanglitum aphan son son abangke CEM Tuliram Ronghang ta terek cheteng apotlo hai ahok tede abangke. Karbi Anglong kali, India aphurkimo along le langdam pusita, lapuson opposition aphan amephi kaidut. Matangte non ke opposition ta kali, Litsong Rongphar ke hai ke alangli ke opposition puli, kipu me ta kali, alangli abangke non abangke rat jongjong lang athema, Konatne asong nong klembom pu ta kali, lasi lapuson son son jongjung aphan si mephi kaidutpo abang ke BJP asorkar atum la-an akangduk lo ma pu abang si neli pu-i. La-an akangduk, lapu-an akaphere. English pen coward pusi pu, lapu-an akaphere lo ma. Jongjung abangphu aphan ta mephi kai nangsi abang ke. Laso apor neli pinpur pon ingtung. Kedamtang Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen TET appointment aphuthak, TET aboreng abasai kipi ahut, kopine aron re dokokpo ajoine pen Bihari atum CEM Tuliram Ronghang amephi kaidut ta theklonglo. BJP party atum lam ethe abang ningjelo ma? Council kachari atum lam ethe abang ningjelo ma? Ningjeje. Da inon emethang de phan abang alangtum abang mephi kaidut. La ta thang pota kali. Athe lam alam kiri abang ke MLA Dorsing Ronghang si kiri mati. Pi apot la mephi kai abang ke athema kachesong arat aphan ingcham lapen ahi uchiri pu pudet apot. Laso apotsi mephi kai ke ante thangbak bele kai kali mati. Te non BJP atum Rongphar sangho amephi kekai ke kopi alamthe pen lo? Rat aphan kopine akenangsot alam pen tong kai ma? Pini PGR, VGR eviction klem nangji pu pen le komatne amephi kai asonte tho, rat atum cheto dun he ba ning arong dun he, non ke thangbak be alam pen si amephi kai, thang athe ave pini si kai. Lasi labang ke ko pulo pu amo kevang ave lapen thang akenangsot ave pusi non abang ke pu nangkokpo laso amephi kai abang ke. La PGR, VGR. Sub judice pulo tangte joike alam pen abang ke laso alam aphuthak abang ke court along chingsai bomlang pulo mati. Court along chingsai bomlang apotsi non laso aphuthak abang ke thangta otnolang pulo he. Seta dak abang ke klardak nangji, Supreme Court, India adet along court akethenei, akangtuinei angdeng ke lake Supreme Court helo. Non lower court pute district court lo mati. District court along chingsaipo, un-e te High Court, High Court un-e pulo tangte Supreme Court. Supreme Court alamthe, alamrai helo, ha aber a-court atum anta kekroi nangji aron lo. Pulo tangte Supreme Court along pen standing order non karjap tan, karjap lun lang a-order, halaso alam toi kopilo, non PGR, VGR along le det de, non forest along le long sami lapu-an son kacherai kaparuhum badet adim along pen abang ke tharle nangpo pu helo non mat Supreme Court pen order ke. Standing order pusi pulo. Ante non High Court along pen mane mana inut banghini atum pini case kiam chok pensi la-an adang pi suri kep abangphu aphan atum langphrong nangji pu lake chekeng kelo, ahokpet ke ha court damde aphrang si dak ke eviction ketang thai nangpo he. Oh. Non chehang juan si eviction klem nangji pu kali, abinong et ke laso eviction klem nangji ajirding piklo pulo klem kedet ke ante. Lasi Supreme Court a-order karkan abang ke Karbi Anglong Autonomous Council lo non. Aron kroikre abang ke. Lapen non aphi High Court along kipi dam order aphuthak ta chethan thu nanglang. High Court pen dak non amat ke order pipelang. Lapen chul isi order alamthe latum kevan abang lapu helo ho. Don 22 atum Guwahati High Court along damlo, amatsi hadak pen isi order nangle abang lahelo. Non amat ke la don 22 aphan abang ke pepho pon ritha pusi puchot. Anke haladak don 200 do. Don 200 along pen don 22 atum si High Court along case piam chodang halaso ahut ke. Pulo tangte haladak don 900 bak dolang, ante halatum aphan pi pulo langding ante. Athema dak klardak. La don 22 aphan abang ke non amat pelom ponchen tha pon veret kipu ke. Tata ajir keding aphan kali. Ha September chiklo la pho anvet a-validity ta. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR aphuthak non High Court along case do son do pu ke lake pathetap chotlo. Supreme Court order ke non arjap lun dolang, ingtangkring dolang, laso aphuthak pensi alangtum klem nangji apotlo, la isi lo. Lapen hem parure aphrang sitame non haladak hithi kulat kedo atum aphan pi pulo non ingkir kedet ke. Hem paru thekthe aphrang aphrang tame dak hithi kulat pi pulo paklem longbomlang ke. Kopi apotsi dak sok tiki longbomlang, kopi apotsi dak sok rot longbomlang, kopi apotsi dak han tiki longbomlang. Kopi apotsi dak kedo atum dak kerengji aphan avarsai klem longbomlang ladak. Jongsi dak pen tharle nangpo pulo tangte. Halapu abang ke komatne Karbi aphan abang ke sorkari gaonbura arpu pen thanpet. Hala abang thek. Seta hithi kulat dak kangthan nangji abang ke la thekthe. Lahelo lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso PGR aphuthak eviction abinong ke keklem ingtungte, keklem thekthe, aning kehanghe apotsi non abang ke lam abang ke son suri lo kapathe. Lahelo. Thihek pen puji ke.